Wer Vater oder Mutter mehr liebt als mich, ist meiner nicht wert. Wer nicht sein Kreuz auf sich nimmt und mir nachfolgt, ist meiner nicht wert. Dat si Wierder, déi mir glat net sou gär héieren. Mir hunn eis e Bild vum Jesus gemeet, wou hien am Fong geholl ganz soft ass, wou hie keng Exigenze méi un eis huet. Mee d'Evangelium ass aneschters, well wann de Jesus eis wierklech gär huet, wa seng Frëndschaft zu eis echt ass, da muss hien och eppes vun eis fordere kënnen. Da musse mir och mat eiser Fräiheet, mat deem wat mer sinn, prett sinn, fir him nozefollegen an esou säi Jünger ze ginn. Mee d'Evangelium fänkt mat strenge Wierder un an d'hält mat ganz léiwe Wierder op, Wer einem von diesen Kleinen auch nur einen Becher frisches Wasser zu trinken gibt, weil es ein Jünger ist, ich sage euch, er wird gewiss nicht um seinen Lohn kommen. Et sinn déi zwou Säiten, Christus, deen eis fuerdert, fir dass mer säi Jünger ginn, a wa mer säi Jünger ginn, ass all klengen Akt vu Léift esou schwéier op der Wo, dass mir duerfir nëmmen d'Léift vum Herrgott, eisem Papp, kréien. Jo, et ass wonnerbar, e Jünger vu Jesus ze sinn. Et ass wonnerbar, wann hien eis fuerdert, erausfuerdert, eis weiderbréngt an eiser Léift, an en ass wonnerbar, wéi mer mat him dee Wee vu Léift, de Wee vum Herrgott, eisem Papp, kënne goen. Iech alleguer e ganz, ganz schéine Sonndeg.